Oke teman-teman, kembali lagi ke channel Andi Anage. Kali ini saya mau ganti lampu belakang Rubicon ya. Nanti dari lampu standar kita mau ganti ke lampu LED. Oke, langsung aja ke videonya. Tampilan lampu awalnya ya, ini akan kita ganti dengan lampu yang LED yang model JW Speaker ya, seperti ini. Oke, kita buka dulu, kita buka dulu untuk lampu yang lama ya. Nah, di sini disediain baut panjang ini ada 4. Sedangkan baut yang kecil untuk pegangan resistornya itu juga disediakan 4. Sedangkan kita butuhnya 8 ya. Jadi masih kurang lagi 4. Nah, ini yang kecil seperti ini sebenarnya ini dapatnya cuma 4. Jadi yang masang ke body lampunya itu saya beliin sendiri ya, gini ya bautnya. Jadi ingat sebelum pasang beliin baut yang kecil itu. Itu ukurannya ukuran baut paling kecil ya. Ini dia. Jadi satu lampu itu perlu 4 baut. Jadi kita perlu untuk 2 lampu perlunya 8 baut ya, teman-teman. Nah, ini udah selesai masang resistornya. Kita pasang ke mobilnya. Ini kita buka dulu ya untuk kancingan pegangannya yang sebelah pinggir ya, bagian luar ya. Ini karena masih baru jadi kita pasang dulu, nanti kalau sudah lama atau udah terbiasa dia, kita nggak perlu buka lagi yang paling luar ya. Kita perlunya buka baut 2 aja yang paling dalam. Nah, ini kita tes. Ini ya tampilan setelah selesainya. Itu yang atas taillight sama yang tengah-tengah itu rating, yang paling bawah itu lampu mundur ya. Oke, ini tampilannya seperti itu dia ya. Terus ini kalau kondisi ngerem tampilannya seperti ini dia. Nah, itu pas ngerem ya. Itu tadi videonya teman-teman ya. Jadi seperti itu penampakan dari lampu belakangnya. Jadi kalau teman-teman suka dengan model lampunya silahkan komen di bawah, dan untuk support channel saya silahkan subscribe channel ini supaya saya lebih semangat dalam membuat video ya.
Bagi teman-teman yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Oke.